La fille, qui croyait avoir trouvé le plus doux des petits amis, ramassa un petit verre rose et le tint entre ses paumes, immédiatement séduite par ses traits innocents, semblables à ceux d'une poupée d'enfant. Elle alla même jusqu'à lui attacher son ruban préféré, ce qui rendit la créature d'une mignonnerie excessive. Avec un enthousiasme débordant, elle se précipita pour lui offrir une boisson, mais le ver se contenta de renifler le verre avant de le repousser, car, à sa grande surprise, il n'aimait pas le soda. Ce qu'il désirait vraiment, c'était du sang humain. Grâce à ses soins passionnés, il grandit à une vitesse prodigieuse, atteignant presque sa taille, et devint son compagnon inséparable. Il l'aidait à attraper les objets en hauteur, la réprimandait parfois comme un ami agaçant, mais elle croyait que ce n'était qu'un comportement normal entre amis. Les années passant, la fillette devint jeune femme, tandis que son verre rose avait grandi jusqu'à toucher le plafond. Elle décida alors qu'il était peut-être temps de lui trouver un travail. Mais malgré ses occupations, elles restaient inséparables. Elles sortaient danser ensemble, prenaient des photos adorables, et même se baignaient chaque jour ensemble, une assiduité qu'aucun amoureux n'avait jamais égalée. Mais une nuit, tandis qu'elle dormait paisiblement, le ver se glissa pour boire son sang en secret. Bien qu'elle ait d'abord ignoré l'incident et tenté de le nourrir de nouveau, il repoussa soudain la nourriture d'un coup. Avant qu'elle ne comprenne ce qui se passait, la maison fut envahie par des hordes de sa propre espèce, leurs yeux luisants détruisant tout sur leur passage. La jeune femme resta figée de stupeur, puis se précipita pour l'arrêter. Mais les vers tirèrent leur langue et la firent tomber au sol, avant de s'enrouler violemment autour de son cou. Alors que sa vue s'éteignait et que sa conscience s'effaçait, ses beaux souvenirs avec son ami défilaient devant ses yeux, incapable de comprendre la trahison de celle avec qui elle avait grandi.